Niki awal juz kali dosa, niki Allah wasofa nafsa, arrofa nafsa. Allah mengenalkan dirinya sendiri. Ini rumah tenan ya, terus wonten teori tentang ilmu tafsir. Itu jenenge teori tanazulat. Ya teori tanazulat itu teori orang di atas, kemudian seakan-akan di bawah. Ya jenenge apa? Tanazulat. Tanazulat itu kata turun. Allah itu zat yang sangat-sangat kaya dan penguasa alam raya ini. Dan tidak tersentuh oleh makhluknya. Ewa semanten. Allah itu ingin dikenal hambanya dengan memperkenalkan diri bahwa saya ini yang menciptakan langit bumi. Saya yang mengatur hujan, saya mengatur angin. Sehingga lewat Allah memperkenalkan diri ini, Allah berharap manusia itu mau mengenali Tuhannya. Mau mengenali Tuhan. Sebab itu ulama itu berpendapat sebaiknya orang itu mengenalkan jati dirinya supaya jelas. Allah yang Tuhan yang enggak butuh pengakuan saja mengenalkan dirinya sendiri. Mulane wong iku yo kudu diutang sithik-sithik tapi aja akeh-akeh. Paham? Jare Imam Sawi. Kok wong nek ora diutang iku malah sombong. Tapi nek diutang mari bingung. Lah sombong mbek bingung ku cara dosa gede sombong. Mulane sudah bener sampeyan iki diutang kabeh wis bener. Perkarane sombong ambek bingung apik bingung. Dosane sombong gede. Mergo pangeran istilahno zate mawon sing sugih kaya ngono, Allah istilahno zate iku mangdalladzi yuqridu wa qardan hasan. Sopo sing gelem ngutangi aku jare pangeran. Lha wong pangeran ora butuh makhluke kok istilahno zate. Sopo sing gelem ngutangi aku. Nek gelem ngutangi aku sok ben tak saur luwe akeh. Manane ngutangi Allah misalnya nyumbang kebaikan, cek madrasah, cek ulama sing mulang, cek masjid tapi sing digo sujud, ora sing pagere. Ini perlu kula terang, saya itu ngomongin masjid itu pagere apik tapi kamar sing go sesuci elek, ketoron sing bangun ra iso ngaji. Ini penting kalau terang, jadi wong niku kudu ana butuh. Pangeran sing pangeran ae ngistilahno zate. Iku manggalladzi yuqridu wa qardan hasan. Aqrada yuqridu maknane napa? Ngutangi. Sopo sing gelem ngutangi Allah? Padahal jelas Allah itu ora butuh utang. Yang kamu berikan ke masjid dan madrasah itu milik Allah, tapi Allah nyukuri. Dianggap kuwekmu sing dikekno Allah. Terus Allah matur nuwun, innahu ghafurun syakur. Syakur akeh matur nuwun. Ini pelajaran bagi kita semua. Mulane Nabi itu badhe kapundhut, iku jek ninggal utang. Ambek wong Yahudi bisa. Mulane kula nggih nate dipameri tiyang, Gus bapak kula mati alhamdulillah gak ada utang. Terus piye? Terus bus warga. Nah, aku seneng mati di utang, gak usah ya ben kaya umume wong akeh. Rata-rata mati Nabi ku di utang. Lah nek ora mati seneng diutang tapi aja akeh. Nggo syarat ngono ae napa. Lho Nabi Abdul Khalqi, kabeh ahli tarikh sepakat Nabi waswafat itu gadah napa? Utang. Gini ku gadekno 30 wasak. Ya semacam cara saniki gampangane 10 kilo beras Nabi itu untuk nafkahi keluarganya harus gadekno baju rompi teng tiyang napa Yahudi. Iku gue pelajar. Nah, kalau nanti mau tentang Ihya ngeten, dan itu semua kitab fatwane ngeten. Saya dapat ijazah dari guru saya sampai Nabi itu ngendikane ngeten. Al-anbiya wal ulama yajruna majrun nas. Kena ulama tenan, iku yajruna majrun nas. Kaya umume wong. Nah teng Ihya takbire wasairu bisairid du'afa sairul anbiya. Berperilaku dengan standar kaum du'afa umumnya orang itu kayak para Nabi. Di Nabi badhe kapundhut itu ngendikane ora ana lara kaya kapundhut. Padahal wali-wali ini umat Nabi do kapundhut kaya wong turu. Tapi Nabi piyambak kapundhut sakit. Nah, kula nu kadang-kadang ya kadang-kadang kepengin mati iku ya rondo pas apik lah. Tapi kadang-kadang ya ora ben go karek pangeran.
Mergo manusa iku susu nggih takrif. Saya itu punya tetangga banyak daerah. Ketika ada kiai mati dino Jumat itu dipuji sembah langit. Seakan-akan yang mati tidak Jumat itu tidak keren. Ya kalau kan pembela orang awam. Nah aku mati asal gak wae wong sarapan. Aku wae wong sarapan itu ngel-ngel lho, napa? Ngel-ngel. Kono di konco cah Pasuruan iki kisah nyata. Dia itu lama jadi kiai tunggal, senenge ra karuan, gak di pesaing. Ngono mati yo dekne tahlilan poin untuk salam tempel akeh, mergo gak duwe napa pesaing. Suatu saat ini lagi sarapan 20-an ana wong mati. Ngamuk deh, dia cah mati wae sarapan. Akhirnya dia ngerti, ternyata kiai akeh luwih enak, mergo pas sarapan ora kudu dekne sing diparani. Gak wani lunga dekne, mergo kiai tunggal. Gerono wong wis lara nemen ra wani lunga, mergo dekne kiai napa? Terus dekne sebenarnya enak kiai akeh wis wani lunga, perkarane ora ana aku ya ono. Iya. Terus tak omongi kiai-kiai sing fanatik mati Jumat. Mati Jumat biasa, gak apa-apa ya tetap apik tapi biasa rasa mbok dewa-dewa. Kok saged, Gus? Sing ngendikan fadilah mati dina Jumat iku kabudute dina Senin. Ayo sing ngendikan fadilah mati dina Jumat. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Jumat apa Senin? Senin. Ya semono Kanjeng Nabi nabine wong akeh cek Senin aja. Jumat biasa wae. Karena eleke wong ngerduwe kebanggaan mati ra diutang bangga seakan-akan wong liya iku salah mergo mati. Wong biasa. Dia sing tenanan ikhlas iki nek pangeran sing pangerane Islam zate mangdal ladzi yuqridu wa qardan. Mulane ulama-ulama udah biasa ngaku ngalim. Kok pangeran mengenalkan dirinya. Nabi nggih ngomongno ana Rasulullah, aku Rasulullah kok bantah. Kulo biasa ngaku, kulo niku wong alim kok bantah. Kecuali kayak sak dhuwure alimku oleh bantah. Saiki sementara ya anut. Mergo nek ora ngaku wong ora ro identitas iku sapa? Kan gak jelas. Mulane tenggene Sarah Ikhya ana wong alim ditakoki kulo niku mboten saged napa-napa. Oh, maki-maki ulama. Kowe ku ulama maca Quran, maca hadis. Nek sing maca Quran ra roh apa, terus sing roh apa iku sapa? Sakire ya wis nek ana alim ya ngono bener ya. Karena Allah itu arrofa nafsa, Allah juga mengenalkan dirinya bahwa Allah ngendikan saya pencipta langit bumi, saya pencipta ini itu. Sampai Allah nantang, nak kira percaya aku sing gawe, yo dudono sing gawe iku sapa? Aruni madza khalaqu minas samawati wal Pangeran itu fair. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu. Kalau kamu tidak percaya saya Tuhan tidak apa-apa, tapi tunjukkan Tuhan selain saya itu siapa, lalu prestasinya apa. Pangeran anggenya itu sentak ngamet. Ma asyadtuhum khalaqas samawati wal ardi wala khawqa anfusihim. Tidak apa-apa. Kamu mengatakan iblis Tuhan itu tidak apa-apa. Kamu mengatakan setan Tuhan tidak apa-apa. Tapi buktikan apakah mereka bisa menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Mulane nantang itu termasuk tradisinya pangeran. Mulane kena ada di ulama, kudu wani nantang. Mau coba ulama kudu santet wedi. Aku lho boleh ditantang dia. Jenengan tak jajal wan terus. Ya wani tapi sing mati kowe tak omong ngene. Jajal lah wis kenyantet aku. Tapi nek sing mati kowe yo jajal sih. Ora wani itu. Pangeran di perhitungan bodoh-bodoh mateni aku udah mateni kowe ora ono gunane. Tapi itu tradisi, bukan gagah-gagahan tradisi. Aruni itu ngertikan saya. Kalau kamu mengaku Tuhan ya ngertikan saya bahwa Dia menciptakan langit dan nah iya ya tak akoni ke pangeran. Jari pangeran. Jadi itu biasa hukum tantang-tantangan ngoten. Kon buktekno. Aruni itu ngertekno. Mulane masyhur ya tenggene juz 13 sampai juz pinten niku sing napa ketika orang kafir menganggap Lata Uzza yang tercipta dari batu atau Yesus yang manusia dikatakan Tuhan, dari pangeran nggak apa-apa itu kamu katakan Tuhan, tapi saya minta satu hal, itu namanya siapa? Kul samuhum. Ya apa kul samuhum? Namanya itu apa? Ya namanya manusia. Yesus itu agar melaku-melaku wong generani manusia. Lata Uzza namanya juga batu. Terus ngendikane pangeran am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bidzahirim minal.
Masa Allah kamu ceritakan sesuatu yang hakikatnya itu tidak ada? Sekarang sama saya tanya, kalau kamu melihat Lata dan Uzza itu kamu melihat batu atau melihat Tuhan? Batu yang dipahat, yang diletakkan. Jadi dari bahasa kelihatan, kenapa Lata di sini dekat Ka'bah? Dipahat, kemudian diletakkan, didudukkan, dihias, dimandikan. Pangeran kok di terus? Di itu objek, pangeran itu subjek. Pangeran kok diletakkan, dimandikan, dibersihkan, pangeran kok di. Kayak kita ini kan nanti mati ya dimatikan, dihidupkan. Pangeran kok di, kan nggak bisa. Ya seperti Yesus itu. Yesus itu matinya apa? Disalib. Habis itu diangkat ke langit. Pangeran kok aman di terus. Pangeran ya yang pangeran kok di. Ya itu aneh. Malah dari pangeran kok takut. Amtu nabi ulaku bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirin minal. Jadi dari cara ngomong tuh kebenaran itu sudah kelihatan. Maka ciri utama kebenaran itu mudah dicerna di awal. Jadi kebenaran itu muyassar. Ciri utama kebenaran itu apa? Mudah. Am bi dhahirin minal. Nah, terus balzina lil ladina kafaru makruhum basuddu anisatu. Cuma orang kafir itu pinter rekayasa. Dari rekayasa ini kemudian ada kekafiran massal, kekafiran yang masif. Ya kita ingat dalam sejarah orang menanamkan paham komunis itu kalau anak-anak kecil ditanya, silakan kamu menjamkan mata. Sana anak kecil menjamkan mata. Coba kamu minta permen sama Tuhan. Ya Allah saya minta permen. Pon melek neh. Dikasih enggak bu. Nanti dipejamkan lagi. Coba kamu minta permen sama bu guru, terus dikasih satu-satu. Dapat enggak? Nak, dapat. Yang ada bu guru apa Tuhan? Bu guru, Tuhan enggak ada. Itu rekayasa tertua manusia. Jadi untuk menghilangkan Tuhan yang nyata, mulai dulu itu orang kafir merekayasa. Itu disebut balzina lilladzina kafaru napa? Makruh. Makruh itu rekayasa. Terus ngeri. Nah, kita hidup di dunia terutama ulama itu berhadapan-hadapan sama napa? Sama napa? Rekayasa. Nanti buktinya nak pangeran ono, aku donga ya ora tau disembadani. Nak pangeran ono ora wong Islam luwih sugih tinimbang wong napa? Wong karuan langit bumi gaweane pangeran kok. Buktekno pangeran kok ambek nasib dhekne. Nasib dhekne ora penting. Kadang Islam yo GR. Nasibnya dipertaruhno untuk mencari napa? Tuhan. Bukti nak wong Islam ora bener melarat-larat, wong kafir uripe kepenak. Berarti sing bener wong kafir. Wong pangeran kok dikaitno urusan napa? Urusan napa? Nasib. Itu keliru standar. Lalu kalau suwon jenengan dadi ulama, dadi wong sugih, dadi wong larat sing sopan. Pangeran mawon istilahno date mangdalladzi yuqridu wa qardun hasan. Dewi Imam Sawi wa hadza min tanazulatil maula. Ini termasuk sopan santune pangeran. Pangeran yang enggak wajib sopan saja. Sopan santun. Lalu kalau pengen mati gitu ora ro takdir kalau mati Jumat besenen ya setu ora apa-apa kalau santai wae setu ya Ahad. Sementing ora wae sarapan wae jarene. Sarapan kok sementing ora wae apa sarapan. Ya kok sampe nak mbok delok ngoten kabeh. Nabi nak muji wong mukmin sing top ku sampe nak mati ra krasa. Nabi piyambak badhe kabundut koyo ngono perasaan. Nabi ngendikan fadilah kabundut Jumat. Nabi piyambak kabundute. Akhirnya kiai sing fanatik Jumat terus mulai rubah. Gus Bah tak angen-angen. Musim promosi kabudut Jumat malah kabudut Tapi Nabi ora tahu ngendikan promosi kabudut Senin. Ya mergo Nabi ne wong akeh. Mulane biasa, urip biasa, wis ora usah berlebihan. Nabi ku nak ngendikan utang wis entek ngamek. Wong mati diutang kisape ngene-ngene entek ngamek. Tapi Nabi kabudut ku diutang. Mulane umat sing diutang ya umat Kanjeng. Masuk keterusan gitu, itu perkaranya rak keterusan. Kalau nu apal hadis kata, ini kita hadis gini, Nabi yang unik. Ada orang punya utang hanya 2 dinar. 2 dinar itu kalau 1 dinar 4,2 gram. Rata-rata ulama sekarang hitung 1 dinar itu 4,2 gram. Ini kan berarti 8,4. Ini Nabi rawuh kan nyolati mboten purun. Apa teman kami ini punya hutang?
Iya ya Rasulullah, dinaron, punya utang 2 dinar. Nabi itu langsung balik kanan. Balik kanan, lalu Nabi ngendikan ke sahabatnya, sallu ala sahibikum, kamu harus nyolati saudara kamu. Rumah nanya. Nabi tidak nyolati. Jadi Nabi itu unik. Sekarang sama saya tanya, andai kan Nabi mensolati orang yang punya utang, maka akan menjadi sunnah bahwa utang itu dianggap sepele, sehingga umatnya sing kakean utangi, bahkan saat diberi asete. Iku padahal utang mesti ono dzalime, kadang kan utang sama orang yang sangat membutuhkan uang itu. Paham ya? Artinya Nabi nak nyolati kan bela sing utang, padahal sing diutangi didzalimi. Kan kadang utang sama orang yang ndadekno bangkrute sing diutangi karena dikemplang. Tapi kalau Nabi tidak nyolati, maka haknya jenazah muslim disolati gak terpenuhi. Makanya Nabi separuh. Nabi kundur, terus gak nyolati, tapi nyuruh sahabatnya. Begitu juga orang bunuh diri, orang mati-mati yang gak kebenaran itu kata ulama-ulama, sebaiknya tokohnya itu gak usah ikut nyolati, niru Nabi, tapi umatnya disuruh. Makanya beberapa kali di daerah saya ada orang mati bunuh diri itu banyak yang gak nyolati. Kalau nyolati, orang mati ini semua oplosan. Tapi buat untuk pulau, mus gitu di soro, banyak uang. Orang mati oplosan ya udah orang nyolati, tapi banyak ulama yang berani nyolati. Gara-gara tadi, janazatul muslim itu berhak mendapat sholat, dan orang muslim mati itu wajib disolati. Tapi harus ada terapi supaya orang kapok, sebaiknya tokoh itu tidak usah ikut nyolat. Tapi masalah yang beruang terus GR tokoh. Akhirnya malah aku sing kangelan nyolati wong kabeh GR toko ora nyolati kene. Nah sing wong alim-alim akhirnya nyolati kabeh mergo wedi nek ana jenazah tanpa disolat. Ya seperti itu Nabi itu memang hukum itu berawal dari Nabi ngendikan sallu ala sahibikum. Nabi sendiri tidak sholat tapi menyuruh sahabatnya menyolatkan. Tapi malah nanti fakir orang istilah tauziul hukmi. Hukum itu bisa separuh. Yang satu untuk iling-ilingan bahwa jenazah muslim harus disolati. Yang satu iling-ilingan ada terapi supaya wong itu gak mati secara suul khotimah. Ya wes akhirnya, ya wes ada yang nyolati ada yang enggak. Begitu juga orang munafik. Orang munafik itu Nabi dia nyolati. Abdullah bin Ubay Nabi diaturi sholat ya sholat. Bahkan anak Abdullah bin Ubay nyuwun supaya Nabi mau ngidoni napa kafane ini Nabi ngidoni. Terus nyuwun jubahe Nabi supaya dipakai sebagai kafan. Niki Nabi dicoplokno jubahe jadi dipakai kafan. Sampeyan santri ora tau untuk jubahe Nabi go kafan. Abdullah bin Ubay bin Salul sing munafik itu dipakai jubahe Nabi. Ini Nabi ya nuruti. Pas Nabi mau nyolati, Umar menghalangi berkali-kali sampai sudah di depan jenazahnya Abdullah bin Ubay baru ada ayat wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum. Mat kamu jangan nyolati orang munafik. Pertanyaannya adalah secara fikih. Nabi dikandani Jibril kalau itu munafik dan perintah Allah resmi terdengar sharih mansus jelas. Nah anak kowe kan ngukumi munafik mergo sentimen. Mergo beda kelompok mbak kafir munafik. Lho itu untuk wahyu konti. Nabi dulu dilarang nyolati orang munafik. Ini orang munafik saya tidak mau sholat. Lah kowe sapa? Kowe ora nabi kok ngaku. Oh wong sul khotimah sing pirsa Allah tok. Nak rasul mungkin pirsa mergo dingertikan oleh Allah. Nah kita seorang mungkin setelah itu sahabat siapapun munafik apa enggak sahabat nyolati sama orang-orang tabi'in. Karena wilayah sirri ini wilayah Allah Subhanahu. Lho Nabi ono sing ngandani lan aku mulane Gus mati sul khotimah mati dhewe krana ngene-ngene kok jenengan salati. Ya biasa ae wong Islam itu salati ngono ora repot. Soal tunggu di sepuro pangeran ora ya potongan tunggu-tunggu ora mandi ora ro. So kowe maksudno ora mandi kene nyolati ora mandi padha ora mandine. Cuma gue iling-ilingan nak hak jenazah muslim iku mendapatkan kalau tidak sholat mayat itu sing untung ya sing nyolati. Jare Nabi mati itu mau itu. Ya baru kayak nyolati wong oplosan. Nauzubillah muga-muga orang ini kan lumayan kan terus wedi. Muga anak putuku piye cah ya Allah. Matur nuwun Gusti anak putuku ora narkoba. Tapi dereng kados napa boten kan terus akhirnya kan jadi khauf, jadi napa?
barokah khauf terus apik. Jadi eling-eling ya. Mulanya pentingnya ulama di situ. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu tidak mesti jadi hukum permanen. Karena Nabi kadang bikin hukum itu dua sekaligus. Ya, tadi Nabi tidak mau nyolati, tapi Nabi nyuruh sahabat mensolati. Sallu ala sahibikum. Masyhur. Jadi ini pengertian kayak keluar jenengan. Terus agama itu harus selalu dijelaskan. Wong Allah mawon arrofa nafsa. Dia mengenalkan dirinya sendiri.